Aphrangsi neli channel kelang berang atum aphan neli suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini neli labangso alam arjan kabonda ke nepi alam ne chinghon chenam pu labangso pa athipi enponsi neli labangso alam ne arjan kabonda. Lasi kopi apotsi laso alam arjan kabonda nangkok ma pu ke lahenlo. Kedamtang Jakhong 28 Urmi arni Nihang Longri Karbi Lammet Amei meiphu chunbang pen chenglok klem abangphu bangphi lapen Longri Amei Dongmukak Aru meiphu chunbang pen chenglok klem abangphu bangphi atum chetongsi Barla Hirbang Amei pu Tirikam Amei sengpon-iklo. Lasi laso Tirikam Amei along kecherai ke lahenlo, Nihang Longri Karbi Lammet Amei atum abangke riso ejang atum aphansi panong pilo. Hadak kachepate longji item sonni do, eson abangke hirjirlo, lapen eson abangke tomoso ketok. Lapen Dongmukak Longri Aru atum abangke klimsomar atum aphansi panong pilo. Lasi ilitum kadokave ta bor-idun lonang, lapen adim ke Rasinja Aklam mate Indoor Stadium alongsi adim ke pathik pon-iklo. La non kevangji Paipai nikhap 17 arni si labangso kachepate arni kepathik pon-iklo. Adim ke ladaklo, Rasinja Aklam Indoor Stadium alongsi pathik pon-iklo. Lasi ilitum asomar asomar atum aphanta kadokave ta chetudun-ik lonang. Lapen ilitum asomar aphanta non pen kethan kemum apor dolang apotsi chethan chimum ra la Paipai nikhap 17 arni kachepatedunji aphan ilitum kadokave aphanta choningrilo, bor-i rep lonang. Lalo lapen lahai along osomar atum aphan ponlote so osomar atum kapatherak reji aphan, ansose pathekji aphan, lahai aphansi kabor-ilo apotsi ilitum la Paipai nikhap 17 arni ke ilitum kadokave ta latum havar tin pen ta chetongdunlang pen Nihang Longri Karbi Lammet Amei Aru ke do-an sita chetongji aphan bor-i lonang. Pen labangso Barla Hirbang Amei kepachundunji aphan ilitum kadokave ta chetudun lonang, bor-idun lonang, jakong pidun lonang, horang pidun lonang, bidi pidun lonang, sori pidun lonang. Lasi lapen kachepate klimsomar guardian mate api apo sitame ilitum hadak kadokave ta chetudun nangpo. Osomar aphan cheponsi itum so hirjir pachepatedun nangpo. Lapen ilitum jongsi thekserlo pulote Tirikam Amei atum ilitum aphan nong-e nangkesik pido. Halaso hanong ilitum cho-endun lonang kadokave ta. Lasi kadokave aphanta neli ahin pen suri suri choningrisi neli lamthe la-ansi ri bikcheklo. Kardom.